sunt multa milia rerum quae miror europaeus in America septentrionali inter has res numerus universitatum americanarum movet mihi studium quia non bene intellego quo pacto sint. Quia in Europa universitates in oppidis in urbibus claris habentur. Imo in America etiam siest urbs parva vel oppidum in tescis vel in civitate remotissima in inguio loco potes invenire universitatem. Est oppidana universitas vilius est frequentare lectiones, classes, aulas, et videtur ergo multos Americanos iam appetere laureas, quia fit tanquam procedere studiis in scola superiori, in magistratione, ut dicamus latinius. Nam, si bene intellexi, puto me legisse, me audisse, potius audisse, puto me audisse, et gemma confirmavit mihi, ergo habeo verum, primos duos annos universitatis nihil sunt ni farrago studiorum. Id est, primis duobus annis nescis quid agas, quid acturus sis, non quid agas, quid acturus sis, non patet, quia deinde postquam compleueris illos duos annos, ergo potes accedere curriculum tuum. Et illic eo curriculo potes deinde appetere doctrina, disciplina, tibi gratam. Sed quod etiam video in America? Primum, est, dixi oppidanae universitates sunt viliores, sic est, pretio. Sed, sane, in Europa, universitates sunt longe viliores, quia sunt rei publicae. In Italia debe solvere in anno, sed non debe solvere multum. Familia mediocris salari, dicamus ita, potes petere profilio universitatem, potes rependere pro universitate. In America si es callidissimus et optime haberis a doctoribus, a professoribus potes ire gratis, welferme gratis. In Europa hoc fit facilius. Ergo sane sunt discrimina magna, et universitates quae sunt in America sunt private, solent esse private. Ergo etiam facile est condere universitatem propriam. Si ego habeo unum millionium talariorum, fortasse possum condere universitatem meam, Alexiana Universitas. Sed gemma etiam mihi narravit, multos homines qui immo non habent lauream merere potius quam illi qui habent lauream. Neque malefero hoc, quia sunt munera, sunt officia, quae postulant practicos usus, ut ita dicamus,
et sunt homines, sunt lignifices, qui praestant habilitate maxima, et ade causa multum possunt merere, iure, iure. Ergo, in America, ex mea sententia, est magna opportunitas. Homines, si volunt munere fungi, possunt munere fungi facillime. In Europa immo officia non tam disponuntur, non tam scatent, tanquam in America. Et in Italia, exempli gratia, oportet habere diploma pro ferme omnibus rebus, quia officia dantur a Repubblica. Immo in America officia sunt solent, sunt etiam a Repubblica sane, sed solent esse privata. Et ergo, si quis est habet appetitum, habet cupiditatem agendi, in America facilius aget quam in Europa. Hoc est quod ego sentio.